Nyob zoo na cov phooj ywg tsoom Hmoob suav dlawg. Hmo nuav los hnub nuav lub sij hawm nuav kuv yuav kaw Vaajtswv txuj lug pub rua peb noog los Vaaj Lug Kub Chiv Keeb tshooj 1 nqai 1 moog kom tag nrho tshooj 1 ntawm nuav pub rua peb noog. Mas kuv xaav kom peb tsoom Hmoob suav dlawg lug noog hab, yog mej zoo sab los mej lug nrug peb coj txuj kev cai ntseeg ntawm nuav lug nrug peb sib yoog sib yoog moog seb peb lub neej yuav moog txug txij twg. Mas kuv tog kuv has le nuav mas thaum kuv pib lug ua Vaajtswv tug tes dlej tes nuv lug txug naj nub nwg nuav, mas kuv xij xaav has tas yog peb Moob yuav le caag peb Moob has vaam meej, yuav le caag peb Moob has muaj teb muaj chaw, yuav le caag peb Moob has muaj nom muaj tswv, yuav le caag peb Moob has nrug luag muaj nyaj muaj txaj, yuav le caag peb Moob has muaj tug kawm ntaub kawm ntawv sab, yuav le caag peb Moob has txawj sib hlub. Vim yog peb Moob tsis muaj ib tug Vaajtswv rua peb Moob coj. Yog es thaum kuv muab saib saib le nuav kuv tuaj txug lub teb chaws Amelikas hov ntawm nuav, ces Amelikas lub teb chaws nuav mas yog lub teb chaws kws nplaj teb fwm tag nrho, hab nwg muaj peev xwm moog rua sau lub hnub lub hli hab qee lub hnub qub nwg tuaj moog rov qaab lug. Los nwg tseem lug fwm tug Vaajtswv kws sau nyob rua huv phau Vaaj Lug Kub hov ntawm nuav, phau nuav na. Ok, phau nuav mas Southern Baptist phau na, Southern Baptist, Moob Baptist Church sau. Ok, kuv qha no pub rua peb. Tej zag peb yuav xaav tas yawm Moob ntawd muab peb phau ntawv Vaajtswv txuj lug nuav coj moog show up or public no yog. Tab sis kuv has tas kuv yog xib fwb Tswv Txhab Hawj, kuv nyob rua huv Npavtiv, kuv ua xib fwb rua huv Npavtiv os. Es phau ntawv ntawm nuav yog thaum kuv pib ua Vaajtswv dlej nuv, ces phau ntawv ntawm nuav peb cov ntseeg Southern Baptist muab txhais tau taag, ces peb txhaj le muab coj lug paab rua peb cov ntseeg. Yog, ces phau nuav mas kim os, phau nuav na, kuv tsis paub xyov pes tsawg tab sis quas puj ca yuav rua kuv. Phau nuav mas nwg muaj tug zipper na, tau ntshe tau 30 xyoo lawm na. Ok, mas zoo kawg le. Es luag tej tuab neeg kws luag txawj luag ntse npaum le ntawd, luag tseem lug moog fwm phau Vaaj Lug Kub hov ntawm nuav. Ok, mas kuv txhaj le xaav has tas, o, kuv laug laug lawm lauj, es cas kuv muab kaw. Muaj coob coob tug yeej has le los mas, has Vaajtswv txuj lug mas nyag has lawv le nyag pum zoo. Ok, tsis yog yug pum zoo os. Vaajtswv txuj lug yeej qha tas Vaajtswv pub koob pub moov, nyag muaj nyag txuj koob txuj moov lug has, nyag tau nyag ib tug Vaaj Ntsuj Plig lug qha nyag has le kws nyag paub, tug Vaaj Ntsuj Plig ntawd coj yug has no na. Ok, mas yog le ntawd kuv txhaj le xaav has tas cas kuv lug has pub rua peb Moob noog. Xaav kom peb Moob tig rov qaab lug cuag Vaajtswv. Kuv has le nuav tsis yog kuv khaav theeb los tsis yog kuv qhuas. Muaj ib lub xyoo Thaiv Tsim Meej Tsaab, nwg has tas nwg ua ib lub hauv toj nyob rua California thaum lub 2 hlis ntuj. Ces nwg has tas yuav le caag kuv xaav kom tau ib tug moog thov Vaajtswv. Kuv has tas, o, yog koj tsis xaav le caag ces kuv moog thov los mas. Txhua zag mas luag thov kuv tab sis zag no yog kuv thov koj. Ces tas le hov los le hov. Kuv moog txug peg yawg has tas Moob tug tswv ntuj, Moob teev tam tug tswv ntuj no yog. Ces kuv tas, o, kwv, yog tswv ntuj ces yog Vaajtswv los mas. Tswv ntuj ces Vaajtswv xwb los mas, tswv ntuj yuav muaj pes tsawg tug? Tug tswv kws tsim lub ntuj hab lub nplaj teb ntawd na, ces nws tug tswv ntuj los mas. Ntau tas lug ces lug muab ntxeev ua Vaajtswv, Phra Yehuas, Phra Caub. Mas ntxeev lus mus ib tas hu me ntsis ib tas hu me ntsis tes hu lug txug tsuas tas li no peb hu Vaajtswv tab sis yog Vaajtswv tag tag. Ok, es kuv hais no tsuas yog, mas yog tag tag peb Moob thaum ub peb Moob yeej teev tas los peb Moob yeej muaj tug Vaajtswv los tug Tswv Ntuj hov ntawm no nrug peb Moob nyob tag tag le. Lawv le kws thaiv tsis meej has na. Ok, mas kuv tsis tau lug tso cai ntawm thaiv tsis meej, kuv yog ib tug nyob rua huv tes cas kuv has le kws kuv moog pum na yog. Mas nyob huv kuv pum, kuv yog ib tug, hab muaj ib tug xib fwb hab yog, has tas moog tsaa hauv toj, tsaa Moob lub hauv toj no na yog. Es kuv moog thov Vaajtswv qheb, ces tug kwv tij Moob hov ntawd moog thov Vaajtswv rua tom lub hauv toj, es tsaa 12 tug chij. Ok, 12 tug chij hov ntawd has tas yog 12 lub kheev nram, tsis yog 12 tug kwv tij os, 12 lub kheev nram no. Mas kuv qha me ntsis has tas thaum ub Moob pe hawm tug Tswv Ntuj yog peb tug Vaajtswv nwg no. Es yog le hov ntawd kuv yuav muab txuj lug hov ntawm chiv keeb hov ntawm nuav qha pub rua peb noog, seb nwg has le caag. Ok, mas tsim nyog peb Moob yuav rov qaab lug nrhav tug Tswv Ntuj los peb tug Vaajtswv Phab Yehuas Phab Caub, yog tug ntawm no. Rua qhov lub teb chaws ntawm no yog lub teb chaws kws tswj tag nrho lub nplaj teb, txhua lub teb chaws nyob lub nplaj teb ntawm no. Ok, hab nwg yog tug kws moog nuav rua sau lub hli, rua sau tej nub qub qee lub sau u nwg tub moog txug rov qaab lug, los nwg tseem lug fwm phau Vaaj Lug Kub nuav, hab nwg tseem lug fwm tug Vaajtswv nuav. Ok, mas yog le hov ntawd nwg has tas tug Vaajtswv kws nyob rua phau ntawv ntawm nuav has yog tug Tswv kws muaj txuj sa. Ok, mas yog le ntawd thaum kuv moog nyeem le, kuv paub tas ub tug Tswv nuav yog tug muaj txuj sa tag tag. Txhua tsaav yaam yog nwg tsim, hab nwg tug tub Yexus nqeg lug tuag sau tug ntoo muab faus lawm los nwg cia li sawv caj sa rov qaab lug nrug suav dlawg nyob tau 40 nub 40 mo. Es nwg mam moog sau ntuj, thaum nwg moog lawm es nwg has tas kuv moog lawm, mej nyob mej rau sab kuv lub luag dlej luag num. Ib nub kuv moog tu tau chaw tav, kuv yuav rov qaab lug coj mej moog nrug kuv nyob. Es kuv nyob qhov twg mej yuav nyob qhov ntawd no na. Luag lub teb chaws ntawm nuav, luag npaaj le nuav. Ok, yog le peb tuaj txug lub teb chaws nuav lawm, xav kom peb tsoom Moob npaaj le luag npaaj hab. Ok, es peb txhob moog ua xu quas dlaag. Es luag has le xaav has tas peb nrug luag pe hawm tug Vaajtswv kws muaj txuj sa le luag nyam hab. Ok, mas ntawm has tas chiv keeb Vaajtswv tsim ntuj hab tsim nplaj teb na yog. Chiv keeb tshooj 1 nqe 1 hov ntawm nuav, thaum chiv keeb Vaajtswv tsim lub ntuj hab nplaj teb no na. Thaum chiv keeb Vaajtswv tsim lub ntuj hab lub nplaj teb, hov ntawm nuav yog cover tag nrho, tshooj 1 nuav tag nrho. Ok, tes nyob rua ntawm nqe 2, chiv keeb tshooj 1 nqe 2 ntawm nuav nwg tas, lub nplaj teb tsis tau muaj dlaab tsi hab nyob dlov dlug. Lub nplaj teb tsis tau muaj dlaab tsi le hab nyob dlov quas cuam ca le no na yog. Tsaus ntuj nti thoob plhawv sau nplaim dlej hav txwv. Tsaus ntuj nti nyob thoob plhawv sau nplaim dlej hav txwv le. Vaajtswv tug ntsuj plig yuj moog yuj lug sau nplaim dlej hav txwv los nplaim dlej, nplaim hav txwv dlej. Yog kuv has le nuav tes peb yuav tas, o, yog le mas qhov nram tsaus ntuj hab hav txwv mas tub muaj ua ntej lawm. Tseeb tag, yeej muaj le ntawd tag. Kuas sis yog thaum twg peb mus kawm qhov hov peb mam le paub. Ok, yog le hov ntawd, Chiv Keeb tshooj 1 nqe 3 ntawm nuav tas, Vaajtswv has tas, ca le muaj qhov pum kev, tsaus tsaus ntuj ne, tsaus tsaus ntuj ne, tes Vaajtswv tas, ca le, xaav ca le muaj qhov pum kev los mas. Ib yam li peb moog kev tsaus ntuj tes Nyem teeb zoo mas no ces tuaj nyem teeb chim plawg pum kev na yom. Ces Vaajtswv nyob qhov tsaus ntuj ces Vaajtswv, cia li pum kev los mas, qhov pum kev ces pum kawg kev tuaj yom. Ces Vaajtswv txhaj muab qhov pum kev cais tawm ntawm qhov tsaus ntuj. Ces Vaajtswv txhaj muab qhov pum kev cais tawm ntawm qhov tsaus ntuj. Vaajtswv tis npe qhov pum kev ua nruab hnub. Ok, ces Vaajtswv txhaj muab qhov pum kev hu ua nruab hnub, hab muab qhov ntawm tsaus ntuj qhov ntawd hu ua hmo ntuj. Ok, ces muaj caij tsaus ntuj hab muaj caij nruab hnub. Vaajtswv txaus sab rau tej yaam kws Vaajtswv ua ntawd yog hnub ib. Ok, yog li ntawd peb nyeem mus ntxiv Chiv Keeb tshooj 1 nqe 6 ntawm nuav has le nuav has tas, Vaajtswv has tas, ca le muaj lub ntuj lug quas dlej hab muab cais kuas nyag nyob muaj nyag chaw na. Vaajtswv has tas, ca le muaj lub ntuj lug quas dlej hab muab cais kuas nyag nyob muaj nyag chaw na. Ok, lub ntuj qhov ntawd yuav tsum quas dlej hab kom dlej hab lub ntuj ntawd nyag nyob muaj nyag chaw. Vaajtswv tsim lub ntuj hab muab tej dlej huv qaab ntug hab tej dlej sau nruab ntug cais nyag nyob nyag. Ok, ces txawm muaj le ntawd. Ces Vaajtswv tis npe txheej sau hu ua ntuj. Ok, yog hnub ob. Ok, ces hnub ib Vaajtswv ua qhov pum kev hab ua qhov tsaus ntuj, ces hnub ob Vaajtswv ua kom muaj lub ntuj sau u pub rua peb. Ok, ces yog hnub ob. Ces yog le ntawd, Chiv Keeb tshooj 1 nqe 9 qhov ntawm nuav, ca peb nyeem moog saib nwg has le caag. Vaajtswv has tas, tej dlej nyob rua huv qaab ntug ca le sib sau lug nyob ua ib qhov chaw los lug nyob ua ke, lug nyob ib qhov chaw los lug nyob ua ke, kuas aav tawm tuaj. Ces txawm muaj le Vaajtswv has. Vaajtswv tis npe aav hu ua nplaj teb. Ok, tsis yog peb muab tej lub me me aiv no peb hu nplaj teb os. Tsis yog le ntawd na. Aav, peb tuab neeg nplaj teb peb hu aav no mas yog tej thooj tej thooj no peb hu aav os. Tab sis Vaajtswv hu kag lub nplaj teb no luj luj kws tuab neeg nyob tsis thoob ntawm no mas Vaajtswv hu ua aav no. Ces lub heev tias Vaajtswv hu nplaj teb. Ok. Vaajtswv hu cov dlej kws sib sau ua ke, Vaajtswv tis npe hu ua hav txwv. Ok, ces Vaajtswv hu hav txwv hab nplaj teb. Ok, Vaajtswv muab cov dlej sib sau lug nyob ua ke kom aav tawm tuaj, ces cov aav ntawd ces Vaajtswv muab hu nplaj teb, cov dlej kws sib sau nyob ua ke ces Vaajtswv muab hu hav txwv. Ces Chiv Keeb tshooj 1 nqai 11 nws has le nuav, Vaajtswv has le caag? Ces Vaajtswv has tas, lub nplaj teb ca le tuaj txhua yaam nroj tsuag, qoob loo hab xyoob ntoo. Ok, Vaajtswv txuj lug tas 120 yaam no, tej kuv tas o 120 yaam tsawg. Yog mej mus nyeem no tes 120 yaam, 120 yaam tsawg tsawg os, tes kuv tas txhua yaam tsaav na yog, txhua yaam tsaav nroj tsuag, xyoob ntoo hab qoob loo mas has le ntau os. Kuv nyeem no yog kuv nyeem phau CMA phau Vaaj Lug Kub Moob Leeg na. Ok, kuas tawg paaj txi txiv lawv le nyag yaam, los yog tawg paaj txi txiv lawv le nyag hom. Ok, Vaajtswv txaus sab heev yog nub peb. Ok, yog le Vaajtswv tsim tau hav txwv hab tsim tau lub nplaj teb, Vaajtswv kom muaj nroj tsuag xyoob ntoo qoob loo tawg paaj txi txiv nyob rua lub nplaj teb ntawm nuav, Vajtswv pum tej yam ntawd Vajtswv txaus siab heev. Yog hnub peb na, ok. Chiv Keeb tshooj 1 nqe 14 nws hais li nuav seb nws hais li cas moog. Vajtswv has tas, ca le muaj tej lub ci ci tshwm tuaj rua sau ntuj. Lub ntuj puag ta Vajtswv tsim, hnub thib ob hov na yog, hnub ob ntawd Vajtswv tsim tau lub ntuj. Ces Vajtswv has tas, xaav kom muaj tej lub ci ci tshwm tuaj rua sau ntuj na yog, quas nruab nub hab mos ntuj na yog, tej lub ci ci hov ntawd mas ca coj lug quas nruab nub hab quas mos ntuj, hab quas caij quas nyoog, quas nub quas hli hab quas xyoo. Es tej nuav Vajtswv yeej suav kom muaj sij hawm rua peb tuab neeg nplaj teb, ib nub dlhau ib nub, ib hlis dlhau ib hlis, ib xyoo dlhau xyoo na, kom peb muaj caij nyob rua huv lub nplaj teb nuav. Yog, ok. Ces ntxiv moog, Chiv Keeb tshooj 1 nqe 15, nqe 15 has le nuav, tej ntawd yuav ci sau ntuj tuaj rua huv nplaj teb nuav kuas pum kev. Kuas tej lub ci ci ntawd kom ci sau ntuj tuaj rua huv nplaj teb nuav kom pum kev. Ok. Chiv Keeb tshooj 1 nqe 16 has le nuav has tas, yog le ntawd Vajtswv txhaj tsim dlua ob lub ci ci kws luj heev. Vajtswv tsim ob lub ci ci kws luj heev. Lub ci heev tshaaj ca kaav nruab nub, hab lub ci tsi heev ca kaav mos ntuj. Lub ci tshaaj plawg ca kaav nruab nub, ces kaav nruab nub ces lub ntawd ces hu ua nub, lawv le kws lub nub lawm na, yog lawv le nruab nub lawm. Ces lub ci tsi tshuam heev ces ca kaav tsaus ntuj. Ok. Ca kaav mos ntuj, hab nwg tsim tej nub qub huv tuab si hab, hab tsim tej nub qub huv tuab si nyob sau nruab ntug. Peb pum peb paub tsi txhua le, muaj tej cov ua ib ntxais, muaj tej lub luj tej lub miv, tej lub nyuag koj saib saib mas cov zoo txawj ntsais hab, tab sis muaj tej lub mas xyov pum tsi tshua tseeb yog, mas ntau heev le yog. Mas puab cov nav khoob khuab has tas sau u mas yog ci huv nplaj teb nuav moog es pum sau xwb yog, mas cov ci ci ntawd nyob huv nplaj teb nuav, es nyob tom hav txwv, es pum tom hav txwv tes ci rua sau tes peb pum tes zoo li nyob sau. Tab sis tsi hov, Vaajtswv txuj lug yeej has tas Vaajtswv tsim nyob rua sau no na, tsim nyob rua huv no phooj ywg. Ok. Yog le ntawd, Chiv Keeb tshooj 1 nqai 17 nws has le nuav: Vaajtswv muab tej lub ci ci ntawd teeb rua sau ntuj, kuas pum kev ci ntsaag ab tuaj rua huv nplaj teb ne. Tsi yog ci huv nuav rua sau. Muaj ib co tuab neeg khoob khuab mas puab tas ci sau mas yog pum nyob huv nplaj teb no lawm, ci huv nplaj teb ci hav txwv rua sau xwb na. Tab sis Vaajtswv tas Vaajtswv teeb rua sau, kom ci sau rov qaab tuaj rua nplaj teb kom ci ntsaag quas ab no, phooj ywg na. Kuas pum kev ci ntsaag ab tuaj rua huv nplaj teb, kuas kaav nruab nub hab mos ntuj, kom cov ci ci ntawd kaav nruab nub hab mos ntuj. Kaj ntug tes yog lub nub kaav, tsaus ntuj tes yog cov nub qub ci ci hab lub hli kaav ne. Ok, yog le ntawd nws tas kuas kaav nruab nub hab mos ntuj. Ok, tseeb npaum le nuav xwb, meej npaum le nuav xwb mas yog. Haj muab qhov kaaj cais tawm ntawm qhov tsaus, muab qhov kaaj hov ntawd cais tawm ntawm qhov tsaus moog. Hab Vaajtswv txaus sab rua tej ntawd. Vaajtswv zoo sab heev le. Mej ua tau ib yaam dlaab tsi mej puas zoo sab mas cov phooj ywg? Kuv ua tau, kuv tu qab na, kuv tu me nyuam nyuj luj hlub zoo coj mus muag tau nyaj zoo sab heev os. Mej tsi paub kuv yog ib tug tuab neeg tu qab tu nyuj tu npua na. Mas yog nub plaub, nub ntawd yog nub plaub, nub kws Vaajtswv tsim, nub tsim hli tej ntawd mas yog nub plaub. Ok. Chivkeeb tshooj 1 nqai 20, saib Vaajtswv has le caag ntxiv. Vaajtswv has tas, ca le muaj txhua yaam tsaav, txhua yaam tsaj kua muaj nyob huv nruab dleg. Nruab dleg nyob huv haav dlej yog, kom ca le muaj txhua yaam tsaj kua muaj nyob huv nruab dleg los huv haav dlej. Hov ntawd mas Vaajtswv txuj lug mas nws tas tsaj no, tab sis kuv nyeem ib phau mas has tas ntseg no, ntseg nuj ntseg nag no, npaj tiv phau has le hov. Mas nyob haav dlej tes peb hu ntseg xwb lauj, tsis yog tsaj. Txhua yaam ntseg nyob rua huv haav dlej. Ok. Hab ca le muaj noog yaa kua puv rua nruab ntug, los kom ca le muaj noog yaa kua puv sau ntuj no yog nruab ntug no mas yeej zoo hab, tab sis kuv has kuv sau ntuj no mas ua tuab neeg sau no mas sau ne yog sau ntuj no tes noog mas noog yaa qhov sau xwb os. Ces kuv has sau ntuj no kom tuab neeg paub yooj yim zog, tab sis Vaajtswv txuj lug has tas nruab ntug no na. Yog le ntawd Vaajtswv txhaj tsim tej tsaj kws luj tshaaj plawg nyob huv hav txwv. Yog le ntawd Vaajtswv txhaj tsim tej tsaj kws luj tshaaj plawg nyob huv hav txwv. Ok, Vaajtswv tsim tej tsaj luj tshaaj plawg os, nyob huv hav txwv os. Hab Vaajtswv tsim txhua yaam tsaj nyob huv nruab dleg, hab txhua yaam noog huv tuab si. Rov qaab has tsaj dlua, tsaj nyob huv nruab dleg no, tab sis kuv has tas txhua yaam ntseg nyob rua nruab dleg. Ok, hab txhua yaam noog yaa sau ntuj. Dlej mas muaj txhua yaam ntseg le os. Teb chaws nuav kuv tsis tau mus yos yos tab sis mas teb chaws Nplog mas puab tas muaj ib co puab pas paub, yog kuv tsis tau pum le tab sis kuv tij laug puab tas puab nyob rua tom Pas Xas tom mas muaj cov pas paub ntawd mas koj tsis ceev faj mus dlaa dlej mas nws muaj ntsis lug tum yug tej ntiv taw los tej ntiv tes no yog. Mas Corona nyob teb chaws nuav mas kuv cov me nyuam yug Corona hab, tab sis Corona mas puab tas cov luj luj mas tum tuab neeg hab, kuv tsis paub. Mas yog le hov ntawd tsim txhua yaam ntseg nyob nruab dleg, hab tsim txhua yaam noog yaa sau ntuj. Hab Vaajtswv pum tej yaam kws nwg tsim ntawd, nwg zoo sab heev. Vaajtswv pum tej yaam kws Vaajtswv tsim ntawd, Vaajtswv zoo sab heev. Chivkeeb tshooj 1 nqai 21, Vaajtswv txhaj foom koob moov rua tej tsaj hab has rua tej tsaj kws nyob nruab dleg kuas ca le fuaj vaam kuas moog puv hav txwv. Hab tej noog fuaj vaam moog kuas puv nplaj teb. Muaj caij kaaj ntug hab muaj caij tsaus ntuj. yog hnub tsib. Ok, yog li qhov ntawd Vajtswv tsim, hnub ib yog muaj tsaus ntuj hab muaj kaj ntug, hnub ob yog tsim muaj ntuj, muaj ntuj. Hnub peb yog Vajtswv tsim muaj dlej muaj aav, muaj hav txwv, muaj nplaj teb, muaj noog, muaj xyoob muaj ntoo, muaj nroj tsuag. Hnub plaub yog Vajtswv tsim tej hnub qub, tej hnub, tej hli. Ok, hnub tsib yog Vajtswv tsim kom tej tsaj txhu nag noog kom huaj vaaj nyob haav dlej hab nyob sau nruab ntug. Ok, yog li ntawd peb moog rua ntxiv moog. Chiv Keeb tshooj 1 nqai 24, saib Vajtswv has li cas. Vajtswv has tas, ca le muaj txhua yaam tsaj txhu, zag no has txug tsaj txhu los? Ok, nqai 24 ntawm no has txug tsaj txhu na. Vajtswv has tas, ca le muaj txhua yaam tsaj txhu, xws li tsaj nyeg, tsaj qus, tsaj luj hab tsaj me aiv, hab tej nyuas naab nyuas qaav. Tej nuav yog Vajtswv tsim tuab si os. Ok, yog nyob nyob, ca le muaj na. Hab nyuas kaab nyuas ntsaum, lawv le nyag yaam, ces txawm muaj le ntawd. Yog Vajtswv txaus sab heev rua tej kws nwg tsim ntawd. Vajtswv txaus sab heev rua tej kws Vajtswv tsim ntawd na yog. Ok, nqai 26, Chiv Keeb tshooj 1 nqai 26 has nuav, saib Vajtswv has cas. Vajtswv has tas, nwg nuav, peb ca le tsim tuab neeg kuas muaj tug yaam ntxwv zoo le peb. Ok, Vajtswv has tas Vajtswv tsim tuab neeg kom muaj tug yaam ntxwv zoo le Vajtswv no na. Ok, phooj ywg, mas yog li ntawd, peb xij tas Vajtswv zoo le caag ne, Vajtswv zoo le caag ne. Tso av yug saib yug zoo le caag tes Vajtswv zoo le yug ntag hos. Ok, saib nws has le nuav ne, peb yuav tsim tuab neeg kuas muaj tug yaam ntxwv zoo le peb, hab puab yuav muaj fwj chim kaav tej tsaj txhu, txhua yaam nyob huv nplaj teb. Tsim tuab neeg kom tuab neeg muaj fwj chim no, kuas kaav tej tsaj txhu nyob huv nplaj teb no. Yog le ntawd Vajtswv txhaj tsim tuab neeg kuas muaj tug yaam ntxwv zoo le Vajtswv ntag. Vajtswv tsim muaj tug quas yawg hab tug quas puj. Vajtswv mas Vajtswv has tug quas yawg ua ntej os, tab sis peb Moob has mas peb thiaj has tug quas puj quas yawg, quas puj quas yawg na, peb tsis tas quas yawg quas puj no na. Mas ncu quas ntsoov yav no moog peb has dlaab tsi mas peb yuav tas quas yawg quas puj no na. Vajtswv tsim tug quas yawg hab tug quas puj. Yog lawv Vajtswv has tas Vajtswv tsim tug quas puj hab tug quas yawg no na. Ok, peb has lug rov qaab lawm na. Ok, Vajtswv foom koob moov rua ob tug has tas, meb ca le muaj tub ki. Ok, hab meb tej tub ki yuav huaj vaam thoob lub nplaj teb. Peb nws nuav yog huaj vaam thaum hov lug xwb los mas. Tseem tas yog Moob yog Nplog yog Suav yog Nyab Laj no, tuab paab tuab neeg hov ntawd lug xwb hos, huaj vaam lug mus xwb hos. Hab puab yuav kaav lub nplaj teb. Ok, tsaa meb ua tug kaav tej tsaj txhu, ntseg, noog huv lub nplaj teb nuav taag nrho. Tuab neeg yog kaav tej tsaj tej txhu tej ntseg nyob lub nplaj teb nuav taag nrho. Ok, ces txawm muaj lawv le Vaajtswv has. Ok, Chivkeeb tshooj 1 nqai 31. Vaajtswv saib txhua yaam tsaav kws nwg tsim ntawd, hab ua rua Vaajtswv txaus sab heev. Muaj caij tsaus ntuj hab muaj caij kaj ntug, yog nub rau. Txhais tau tas Vaajtswv tsim tuab neeg kawg nkaus yog nub rau. Ok, ces peb moog ntxiv, peb moog ntxiv rua Chivkeeb tshooj 2 nqai 1 hov ntawm nuav has le nuav has tas, lub ntuj hab nplaj teb hab txhua yaam tsaav Vaajtswv tsim taag nrho lawm. Nub xyaa Vaajtswv su tsi ua ib yaam dlaab tsi hlo le. Ok, Vaajtswv tsim txhua yaam, txhua tsaav. Nub ib Vaajtswv tsim muaj nruab nub muaj tsaus ntuj, nub ob Vaajtswv tsim muaj ntuj, nub peb Vaajtswv tsim muaj av muaj av txwv, tsim muaj nroj ruag qoob loo xyoob ntoo. Nub plaub Vaajtswv tsim muaj nub muaj hli muaj nub qub, nub tsib Vaajtswv tsim muaj tsaj muaj txhu, nub rau Vaajtswv tsim tuab neeg. Nub xyaa Vaajtswv tsi tsim dlaab tsi, tsim taag lawm, ces nub xyaa yog nub Vaajtswv su. Ok, es kuv has no pub rua peb noog. Yog yaam twg kuv has yuam kev no los thov txim, tab sis yog kuv has yog lawm no tes xaav kom koj lug nrug kuv peb kawm ua ke. Kuv tsi has rua mej kawm na, kuv has rua peb suav dlawg kawm na. Kuv tsi tau perfect os. Ok, es kuv xaav kom mej hab peb suav dlawg kawm ua ke. Cov lug nuav yog kuv cov lug, lub suab nuav yog kuv lub suab lug, tab sis cov tej nqai lug kuv has ntawm no yog Vaajtswv txuj lug kws cawm tuab neeg txuj sa. Ok, kws lub nplaj teb, lub teb chaws Amelikas kws peb nyob nuav, tsaav tuab neeg nuav yog tsaav tuab neeg kws fwm txuj lug ntawm nuav. Es xaav kom peb tsoom Moob lug fwm txuj lug ntawm nuav. Yog suav dlawg nyam no los kom peb suav dlawg lug fwm txuj lug nuav, es peb lug teev hawm tug kws nyob ntawm txuj lug ntawm nuav, rua peb Moob lub neej yaav tom ntej. Es kuv has xaus le nuav, lwm zag muaj lwm yaam kuv mam has ntxiv. Ua Vaajtswv tsaug hab thov Vaajtswv foom koob moov pub rua txhua tug kws lug nrug kuv noog, lug nrug kuv kawm ua ke ntawm nuav. Vaajtswv foom koob moov pub rua mej. Amees.